Tervist, käes on 8. november ja Risto Ränk Farming kanal. Vappi, kui palju vett on igal pool. Öösel oli jube tormine tormituul. Praegu veel ongi üpris tuuline. Aga see ei takista meid nii kaugu, nii ei saja. Hommiku sadas. Ja ma ütlen, nagu sadas on sadanud nii palju, et igal pool on vesi. Igal pool. Aga täna teeme... Läheme edasi uue projektiga. Mitte ei lõpeta neid asju ära, mis meil pole on, vaid tegeleme ruttu sellega, et teeme faasanitele. Meil on ühed nurmkanad faasanid ja ka mõned sellised eksootilised linnud, kes tahavad talveks saada endale enda kohta. Praegu on kõik faasanid ajutuses puurses eraldi, sest nagu neid ei saa koos pidada, aga oleks vaja midagi sellist tugamat, stabiilsemat talveks ja teeme täna, alustame sellega. Siis kui saab selle raami ka püsti, siis hakkame juba võrkudega tegelema. Paneme võrgud ära siis selle faasanipuurile ja nendele aretusaedadele seal ja sama saame juba ette valada ka jälle. Uusi fundamente sinna, enne kui läheb muidugi suureks talveks. On ju, nii et hakkame saagimist pihta. Mitegi saagimist, vaid selle raami ehitame jääkmaterjalist, ehk nendest alustest ja alustest. Sellemus, et võtame sealt prussid kõik ära ja siis saame prussid tegisse möötu. Teeme nagu taaskasutust. Ja üks alus lõutud, teed teine. Aga peale sadama lund. See mõttes enne tuli päris korralikult juba, siis ma jooksen kaameraga tuppa jälle. Võtan, äkki ma võtan GoPro, et äkki ma saan siis edasi teha või filmida. Teha saan niikuinii, aga just filmimise koha pealt, et ilmastik ei soosi. Nüüd on käes uus päev, aga eilne oli väga vihmane, lumine, rahe, väga tuuline ja külm. Ja hämar ja pime, nagu täna valgem ei ole, aga jõudsin siis nende alustega nii kaugel, nagu siin ma taga näete, et lõhkusin tegelikult päris hea hunniku neid ära. Mitte päris pooled, aga mõned siiski, et need prussid, mis siin peal on, et nendest ma kavatsen siis teha, need on 7,5 × 7,5 cm, ehk siis peaaegu 8 cm, noh, korralik pruss, nendel tõmbame need ülejäänad naelad need välja ja siis nendest ma teen see faasani puuriraami. Neid on siin veel, neid on kõige rohkem, ehk siis nendest tuleb. Aga kuna eile läks nii külmaks, köle ja kole, siis nagu kõika, asjad, mis on tegemata, tuleb ootamatult ruttu ära teha. Ja mul on üks loom, keda ma teile näita. Hoiame põnevus siis üleval, et ei saagi teile näidata teda praegu. Aga temal on vaja, tal on üks kuiv koht, kus ta magab, jamab. Aga kuna on sadanud nii palju ja see on madal ja see oli nii siiamane ajutine, siis tuli kiiremas korras temale teha mingi pesa. Ja selle pesa... Ma otsustasin kohe, et ma teen niimoodi, et see oleks talveks mõnus ja see oleks jätkusuutlik. Siis need samad lühemad prussid, mis on 2-meetrised, aga jämedumad veel kõige alumised, et nendest siis lõin kokku ruttu. Noh, mis ruttu? Ma teasin, et mul on 4 tundi valget aega päevas ja proovisin sellega jõuda siis nii kaugele, et ta saaks minna õhtuks kuskile sooja magama kuiva ja et tal oleks hea olla. See ei pidanud tulema ilus, see ei pidanud praegu tulema midagi, aga siiski piisavalt korralik, et ma hiljem saan sinna laudise peal lüüa ja sellest tulebki tema maja. Ehk siis kõigepealt esimene asi, mis oli, siis on 2×2, on need prussid, siis ta tuleb 2×2,20 põhimõtteliselt. On põranda raam ja põranda raami peale kile, kindlasti, et niis, kus alt üles ei tuleks, sest kuna ma selle valatud fundamenti asju ei tee, et panen ta kivide peale, kivide peale seisma, siis et pinnase niiskus üles ei tuleks, siis kile vahele ja panin siis laudise peale ja lauad. Ma kasutasin siis need samad lauad, mis olid aluste peal. Kõige pealmised lauad, ehk siis tollin laud, need on ma arvan 10 senti laiad, aga täpselt 2 meetrit pikad ka. Nii et saagi ma ei pidanud midagi. Ma mõtlesin, et võimalik kiiresti valmis midagi saada, tuleb teha niimoodi, et selles mõõdus asjast, mis meil juba on. Ehk siis kui prussid 2 meetrit, lauad on 2 meetrit, lõin sealt naelad välja, laks uuesti naelutasin kinni ja saingi põranda valmis. Aga kuna see on nii raske, siis Mirge tuli appi, kahekesi vedasime selle sealt ära. Tiheda kivide fundamendi siis, see mõttes nüüd ei ole maasisse valatud, vaid on tsementblokid ja piisavalt palju neid on seal, et ta kannab ilusti ja vajuma ei hakka tõenäoliselt, sest ta on nii kerge ehitis. Ja ehitasin see ruttu raami ja raami püsti täpselt samamoodi 10×10 prussist, mis olid need aluste kõige alumised prussid. Igal alusel oli neid 4 tükki või 5, umbes seal kandis. Äkki see 6, sest on 6 meetrit pikad alused. Võesnaga, nüüd kõige jämedamatest prussist tõin karkassi raami ja siis katusele siis 5×10
kolmeteist prussid, mis mul olid, neid ei pidanud ka saagima, siis mõnel poolt jääb põhimõtteliselt 50 üle põhi, on ju, umbes sinna kanti, et kiiruga raam püsti. Ja kuna meil on valget aega nii vähe, siis mõte oli see, et kiiresti ehitus poest ehituskilet ja tõmban selle raami peale, mis on tugev konstruktsioon, raami peale kile, mis edaspidi, ma jätan sinna alla, sellepärast, et ei lase tuult läbi ja ka niiskust teeb selle kohe nagu tuulekindlemaks selle majakese. Et klammerdan ehituskile, laks kinni, ümber ringi ja siis löön mingite laudadega niimoodi kinni, et tal mingit sugest kandat pinda oleks ka sellepärast, et tõesti eile ei nii tuulin, et lihtsalt klambritest oleks ju kile lennanud minema lahti. Et katsin ära siis katuse küljed, aga enne seda muidugi, kui ma prussides seda raame heitasin, ma tegin sinna kohe ukse koha, kust ma ise sisse saan, ehk siis siia poole ja siis taha poole sellise luugi osa, kus see loom sisse saab tulla magama. Ja enne kui ma viimase kile seina ette panin, siis ma viskasin terve selle kuudi eina täis. Terve kuudi sooja eina täis ja siis sein ette, sest kuna ust asju praegu ei ole ja ma tahsin üle nii tihedaks kiletada, niimoodi, et niiskus vihma asjad sisse ei läheks tuul, ehk siis oligi see, et hein sisse ja viimane sein ette. Ja nüüd see on heina täis ja see, ma ütlen teile ausest, see loom tundis sest väga palju rõõmu, et kui ma veel tulin, ma jamasin kella 8 õhtul, nii et ma tegin taskulambi valgel, panin selle kile veel sinna peale, vedasin heina, aga sain valmis nagu, täpselt nii kaugel kui ma tahtsin, sain valmis. Ehk eesmärk, et ööseks saaks see loom kuiva ja et tal oleks hea olla. Ja temal ongi ja ta on nagu väga rahul. Ja kui ma tulin veel kella 90 korras, käisin taskulambiga vaatamas, kas ta on seal sees ja magab, siis ta on norskas ja mõnules seal, et see on nii tore tunne, et ta sai sooja. Eks eilne päeva pingutus ootamatult faasani puuride pealt läks ühe teise looma maja ehitamiseks. Aga kui on sellainen surve peal, et on nagu nüüd kohe vaja, siis see tegelikult nagu juhtub ka hästi ruttu, et siis ajuku teistmoodi tööle, kasutan ära neid asju, mis mul on, panen kohe kokku võimalikult praktiliselt, iga liigutus on läbi mõeldud, ma reaas, et mul laudu juurde on, siis ma igakord jooksin, sest ma tean, et päeva algust on nii vähe ja esiteks oli külm ka, tuli mingit rahet lund, siis ma lihtsalt reaaselt jooksin kogu aeg ja õhtuks muidugi meeletult väsinud, aga lõpptulemus on praegu siin, ma võin teile korraks näidata, et see ei ole ilus, see ei jää nii, aga raam on seal sees on ilus. Et raami ehituseni ma jõudsin filmi tegasi, läks juba pimedaks. Ehk siis tegelikult see on esikülg, kus mina hakkan sisse saama, sinna tuleb tegelikult tuks, eks ole. Need lauad, see need jäävad. Ehk siis see tuleb veel üks vahele siia ja siis nagu me ehitasime makeenapuurile, et ehk laudis sein tuleb ja siis tuleb katus. Ja siis muidugi need seinad tulevad ka laudis seinad. Ehk siis sõgene, need kõik siis tulevad ära, need hoiavad siit kilet kinni praegu tegelikult, eks ole. Et sõgene majake tuleb siia, mille on praegu koledalt pandud kile peal lihtsalt sellepärast, et see loom saaks siin mõnuleda, magada ja oleks ilmastiku eest kaitstud. Ja siis seal on tal luuk, uks, kus ta on heina ette toppinud, kuidas seal sees on. Ja siis mõelgi, see on täiesti heina täis. Ja ta sai magama, nii et super luks, mul on nii ameel, et see sai tehtud. Nüüd see annab meile paar nädalat sellist varuaega, et me saame selle ilusti lauda tuua, laudisega üle lüüa, teha katuse peal ilusti ja uksed ette, see saab nüüd teha jooksvalt. Lubas minna soojaks nüüd uuesti, ehk siis me saame need vaaseni puurid ka ära teha, aga eks see on selline maaelu. Ootamatud plaanid muutuvad vastavalt ilmale ja kõik nagu iga päev on uus, mitte kunagi ei ole sama päev, mis oli eile, ehk siis kunagi ei tea. Selle nädala järgne video tõenäoliselt tuleb mitte looma teemal, sellepärast, et ma pean minema Tallinnasse päris mitu päeva järjest nüüd ja elu näitab. Võt, sõike värk, ei midagi tõenäoliselt põnevad, aga nii, kuidas maailu päris on. Sügis, talv tuleb ja valmistume ette. Teie olge tublid, sharegi, like, jagage, näeme juba järgmine video tõenäoliselt ikkagi mingi Tallinna reisist tuleb, sest ma võtan kaamera kaasa, sest muidu jääb video tulemata lihtsalt, sest ma ei saa siin talus ise toimetada. Aga olge mõnusad ja näeme järgmine video. Tšau!